Morning, pilakkon. Indakemina angni gital video-na rimchaksoa, name dongakonba gimikan, angaban name donga, da·salban na·song nikna man·enga, jawarang angni vlog video-rangko nienga, igipade angni kitchen mo. Da·salde sualni breakfast ka·angjok chinga. Mi cha·anga da·salde. Chutini salrangode mirang cha·a ong·a. Dakoba ruti cha·jana biade breakfast ka·emna bajarchi re·angjok. A·ticha. Bajar. Mi cha·najok ia. Mirabade minjok chingni. Da·salban ia. Lao na·tok iade, na·tok chona, na·tok on·a, lao mung chona, na·tok mung song·a. Indakemina inode da·banan ia kopi baji donga. Cha·najok da·ode. Iade tel ra·bamung da·ano da·saksa a·ticha re·anga. Je sal ding·ana? Je sal ding·a ia. Niba badak pilimna salakara chikchit chikchit dakangjok. Je sal ding·a ia. Ichapak ia to mo poschim side na. Nina ganda. Sal bang·emna ding·banga, sal napangoha. West side side dake dakarenga, sal napangjokona. Kalimna dake ia. Antam ong·jok ia. Da·ode antam bang·jok. Dakan net-ban namjana. Basko je namno. Sal gimik do·oha. Kokrekok, mokrekok, kokrekok. Saloba nibo, pisan to chakat chakat chingni de. Sal gimik wal gimikba. Chutini salrangode. Biani donga iarangka. Laptop. Chutini saloban. Chitna sokbangjok kombolko sugalon eta nang·na ia nibo kombol badake dulak dong, dike rakki rakki dokjok na dularangba de. Dakanja. Ia dakanja. Angjok. De chret chret dake ding·bangjok, indakoban riponchi donga. Ia churi dake nibo. Da·ode da·ba anga angni kitchen-chi re·engnajok, kitchen-chi re·engemina moko songno da·saliko na·songna mesokatna am·enga ia nibo. Ino anga do·o be·enkode name su·gale donangjok ia. Da·anon name su·galemina donjok ia do·o be·enko. Igipade ong·jok mo Pakistani do·oni ingipa, an·chingni noko jiljangama do·o, indake dakemina akke akke taste ong·anga, indakaba ia do·ode aksa dal·kala. To ino anga ia su·galemina darchini, long, indakemina jira guta akkisa on·a ia. Da·ode iko akkisa ran·etkuna ini chi su·galemina ra·bato, ini chi ran·ani ja·man. Anga ino tel roetno. Akkisa ran·kukal namemina ran·jaojokonade badike dake iamo. Dakoban, chingade sorisa telko jakkalenga, sorisa tel on·en songno anga. Electricity-ba dongjaming ia, diksa, iba harimjok. Da·ode ibajok indakaba to ibani ja·man anga ia do·o jabako song·etingjok. Naksa ran·kukalna chi dongarikunga, inan naksa pet, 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 pet ni sound ong·na ugipa. Namen ding·ade, iao kitchen room-ode mo, aiao indakpilimna ding·a. Kitchen room-rangode. Ong·kujangakon da·ba, ding·kujangakon harim kal·aia. Rangsa ding·jokonode, oh, simmilingjok. Rangsa ding·jokonode, iana am·ja, tengdi tengdi ka·sinna am·ja, igipa chula den dike dakaia. Da·ode anga on·etnajok tel. Tel ong·najok, dakisa. Ong·najok. Da·ode igiparang akisa ia dake ong·kalna mojani. Color pit, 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 pit. Akisa iarangko baji dake ra·kuna anga. Iarangko baji dake ra·angjok. Simmilaringa ia, iarangko baji dakjokonon. Dakpil·imina similaia. Simil ong·katingjok. Nitodiri dake simil ong·katingjok. Aiao, indike dake similakon. Badike dakengjokna, nibo. Ia kas telrangde, sorisa telrangde, indike dakarenga. Song·na am·jokonona. Badike dakajani. Uncut anga ia video-ko on·o. Uncut-de on·na man·jano. Jaba song·gipanikode. Ino natikde uncut dongkonga. Ja·manha anga da·ode iarangko on·atnajok da·ode. Iarangkode to on·na nangnajokna. On·atnajok anga iarangko. Indakoban ding·kujangade tel. Oh, ding·jok. Ichingrangkode ja·man on·o. Indikimna jal·ik gitangkoban anga ia aman aman on·arino. Ia, jal·ik gitangko aman aman. Ia ichingkode, ginger-kode ja·man on·o anga. Da·ode i·gipa brown colour ong·na nangnomo. Brown colour ong·ani ja·manha anga moslana chi runo, ka·sin ka·sin dake gimik moslako ino on·etno. Ia brown colour ong·ani ja·man. Brown colour ong·kalnabo da·ode. Brown colour ong·kukal sengna nangno. Ia brown colour ong·bangjok, indakoba i·gipa gipokrangde brown ong·na am·janga. Namarinajok, anga ino da·ode aksia chi on·nimona, moslarangko kosaina chi on·nimona. Ia chi on·etjok. Ba, dakpil·imona gam·enga ia. Da·ode anga ino moslarang gimikko on·etnajok. Iarangko on·etkuna skang, je iarangko. Jal·ik gitangkoba on·etjok anga da·ode. Aman on·etaringa jal·ik gitangko, ia jal·ikde namimunan jroa. Nangam da amanan on·a. Akisa dhania. Da·ode iade jira. Iade oldi, oldi akisan on·a anga. Da·ba da·kancha mix mosla on·o. Ina ganda oldikode akisan on·a. Indikimna i·gipade ong·jok, ia mix mosla. Akisan on·kuna, ian ong·najok. Indikimuna da·kancha on·kujangade ia gualingjok, jegipa chara jaban ong·janga. Je ia. Da·ode iko namimuna narai ra·kuna. Ma namimuna kosaina nangna ikoban ia. Moslarangko gimikko. Namimuna kosaiani ja·manha be·enkode on·etna nangna. To gripimuna kosaikunamo. Dikdiksa. Da·ode nikuna angni mosla kosaia. Badakengjok. Ong·najokde ia. Da·ode anga iarangko on·etnajok. Do·be·enrangko. Namimna kosai ra·na nangna inoban do·be·enrangko jakchan on·etna nangna. Ehe, ichan on·etnajok jamusan, chi ong·kate dongaringa on·kalnabo mamu ong·jano. Emnen kosaino namimuna. Kosaina nangna nami. Nami kosaijaode badike dake iamo. Ding·aba ding·bingjok ia. Ode iko namimuna moslarangmung mix ka·etinga anga. Nami moslarangmung mix ka·etinga, mix ong·kalna. Be·enrangoban mosla napkalnamo. Kosaijokonan napade naparinajok. Da·ode anga iko gripi donimuna kosainajok. Ia, Gosainajok da·ode. Jabani moi khobor. Mai ong·jok angni jaba. Oh, gosai ong·jok. Da·ode chi ruetnajok jabao. Namimunan simil ong·jok. Da·ode chi ruetnajok anga i·no. Chiban ding·a donga ne, ding·a chi donga, ding·a chikon on·anga. Dakgipa kisa ding·a komijokkon mamo ong·ja. Ia chi on·ejok. Kosa kosa dakemina song·no. Ian. Da·ode ba·sikanga da·ode gripe donarinajok. এই তো হয়ে গেছে। Da·ode ia chi tipjatipat wait ka·na nangna. To angni jababan ong·arinajokmo chi tipetjokono. Inonan da·sale name dongbo pilakan. Tata, bye bye.